Hallelujah. God, excuse me. Praise God, Jesus. Ja, vi är rätt så ni var en gång i Jaffi. Ja, vi får ile lo famela ngale le so ni va en gång i le aso ameni. Paftsai le ona malos we fo ya tsato ya ngata fo ile ya. O nanga ne ya so ato paftsai le famela ngale le so. Ye fai wini man we me mas se fo yo proclame fa pion tsato ya ni va en le aso. O le testimony ye po me fo ye tu pro se fo ngama le olanga. Ya lo eso ifua ma online ya fa ma me umalia moni mauria le upolia tua fa ma awe fu ya tsato ya ona tato tu mauria tua malele fa nga etia amene ya tato ne va ngale aso ya lo tato sitalo amata tato pokalame ne va ngale fi ya ona fa nga sore le tato pokalame pe ona ya ne tu la le testimony hour, amen. Yelele. Yela mo tsama ne vai ngale afi faftsai le lo famela ngale le la fio yo matu tangata mo wa pele ona malo se ngata fo le lo faftsai la fio ona me siri wa fa yo mo mato te vivi e pe ma fama nu pe ya te ola mato watu awa ana le se no ola mato tama mato te le mo wana ne yaso ale ngata fo le ne tu la o ya ile mato savalinga mato te vi e pe ola mato watu faftsai lo fama oni faftsai lo lofa ele ma vaya te mato tama faftsai fo tama musmusunga lo nga ia fatsa no ino por kalame me umola mato watu au mai le te le mato tama mai se fo le vai ila upulo mato tama ala ngona pe fama aurunga pa ia ya te mato e ona mato fatino tiute we sofia mato e mase foi mato bala awina ne ya mato au na ia ti oi male loto a toa fama nuia fa ngolongo la fa na tama fe se mamau fe foi se tu ne lan langi o tuai le leo au na ne vai ngona fiafi ia fama nuia oi lo mato matua ya ilanga le leo la wa fio falo lau tele lau fina ngalo lo matu tamale la upu ina ia matu mala malama matu mawe pe mau sali mau wa matu loto ia te oi matu tu mawe pe se ia o le ngata anga wala au lo fio tama fa manuel la upu ne ia fiafi fa manuel fa ngolongo la fa na wona o yesu o wole mavala au tuai amen amen ia vi ia le tu ne mai ngala fiafi ia fa tai loto ile tu ia ona o fa tu ina fo ile por kalame le nei vai ngale aso io tetto ne vai ngale aso man toi 2 minuti ona tale o le tonu lava sa mo lava ia ai nga fa tai le tu ia ka ko ia lunga le testimony awa ia po ikula fo yo ment tu pulo tato wola a tato ia fo ile ngata ile tino ia mai so tato ia tonu le ainga o le atua ia po tato o le tino keriso ia vi ia le atua ne vai ngale afia o te whaia o tau ma whai ma i tangata whai ma i tangata whai ma i tangata o te whaia o tau ma whai i tangata pe a whai tau te muli a te a pe a whai tau te muli a te a pe a whai tau te muli a te a o te whaia o tau ma whai tangata pe a whai tau te muli ya te a pe mai upo nei pesi pe tala Yesu o te whaia o tau ma whai tangata pe a whai tau te muli ya te ai ya Yesu o te whaia o tau mai upo lea pesi o te whaia o tau ma whai tangata mo yo kako kangaka whai kako ke femela upo pesi kako kiri o fueli kako kiri o fueli sami ka ke fango ngotai be kako ke fayo kako favoli ia ole
ole fai kui ele aina ale fai mai o te fai o to ma fai vai tangata I o lo fai mai fai tato ma fai vai nganga ya fai tato ma tangata o te tala ia tuma fa ngotsa mai ni nganga ia ale moni mau wani nganga ina ia fa piona ia ina le ile loto tangata ma ia mau alo na loto ya liu mai le tua pe liu mai sono le maftsanga al fana o le tua amene ya tsatsona ne vai ngole afia ka ko umma fai vai tangata o tatso umala malo ka ko wom ka ko pengai e kongir ka ko penga ya si ya wa mai ya nganga ma lo fa piona tatso fina we pe ninga luenga ya ele o singa luenga mo tatso fina ngalo le atua ya fa atu pum fa la utele lo na fina ngalo ya lana ina ya tele ni nganga ya ina fa me le fa pa ya le atua e fa ku wai mai wa leva fio mai Yesu ai fa ku wai mai lava po kala meta ma o ngole alo fa ya fo I matangata salamo ya vi ya na le atua o nga fai o nga manatsa fa pe vi o mastangata I o lai le sia nganga o nga fa pe ya lau fango tanga fo ye po lau fai va fo ile sia nganga fa pe ona aya ina ile loso ya fo se mai le mai le tuina na ngole tina male la langi nei amen ai fo I mai fa nga so fo mo Yesu ya mene ya tsona ne ya fia ona we lunga tatso tu sile ya kopo no mta pe fa alona foi upe fitu amen ya kopo no mta pe fa alona foi upe fitu amen fe mai el fecha wino le fas foi upu amen ala apostolo o Jacopo o kamangyo Jacopo fe mai o apostolo mausali ole ayal apostolo mausali ale a Yesu ke so po yo le so o kakale le ka o le so al faino o Yesu famai o le mele ye oto tu ina tu ai oto lava ile atua ye oto te atu ile ti apolo ona sola se ile o ya te oto ye oto fala talata atu ile atua ona fala talata maile o ya te oto famai feto wingot foi upule fit o le mele ye oto tu ina tu ai oto lava ile atua ye oto te atu ile ti apolo ona sola se ile o ya te oto ye oto fala talata atu ile atua ona fala talata maile o ya te oto o upu ya upu l'apostolo Jacopo amen o lo fa pe ona fa mano se fo Jacopo ya ona fa mano se fo l'apostolo Leo Jacopo mai fea tsaua mamisa ya te oto mai fea tsaua mamisa o ya te oto amen kako malama fa mai manatu oto mo tato ni Yesu inato tato tangata ile atua amen ya ku wakulo so watu folo wola ina ya kako ku waku ile atua amen kako ku ngako tato wola ina ya fa piona fa nga ina mo le atua malon finangalo mai fea ka wa mamisa ole ka kala ka wa mamisa ne we fa ya papa mai ile apostolo Jacopo mai fea ta wa mamisa ya amen kako ilua lava ngeme ka wa mamisa ile o se mea mai le atua amen o mea mai ti apolo o lo fa peonga lu I tato lu I no so fo ya lu I fo lo wa wala au na ile atua amen fe mai fea ta wa mamisa o ya te oto ele mai mana onga le anga o lo ta wi tonu ya te oto amen e fe merka oto ne ya fia mai ya tu ina atu o tato tangata ile atua amen ako inga ko tato tangata ile atua o longa wingala wakako finga winga ya kako manumalo mai au wala ti apolo pe ona tautala ya ile apostolo Jacopo ya kako mangmalo inga mea umaya wa fai lo mai le ile afiong pa ya le atua o kawa mamisa ile se mea tupu mai le atua o fai ngale ali ole na langi po nga luenga ya ti apolo o lo nga lue ai yo tatu tangata pe nga lue ai le fana wale atua ina ya ka uma fai nga ya manu malo ina le nganga o fa piona ona tu ina atu le loto atua ma ko nga kulonga soifua e au nai mo le atua ai mai fia ka uma misa amen mai o ya ti oto ele mai mana onga le anga o lo tau trono oto
manga onga le anga, amen. O le ngā luenga le o le lano langi, o no sawe kaua, o no sawe ngā lue yo kako kanga kai sawe kau mawhai mai so nā mangoa, ai se lola, mo le mau yati oe, le ainga o le atua, e le eiste vangor ki a pono yati oe matato uma, yati ya uma auto, ma tato uma le tino keriso, pe a faiwa mau wa alele yo tato loto ya, ile atua mai, yak tu ina atua tato tangata, ile atua, amen. Ile ai maseva ngor ki a poro pe a fai foi e maua seva ngor nga singa kai mi lava nga singa kai mi a fai e la ngone e ta tope mai kaua mamisa, amen. La ngai fa me des foi tau ngai ai kong la fong pe ile atua e fa tanga ile atua veves o nga veves e lo ai le a mi o tonu le atua, amen. E no ai le ami o sonu le atua e whaakanga le ko vesi vau i lana whanau se va ai langa pe o mea le atua e whai koe kanga le atua koe koe test mai ka ko sue mai tātou pe whape I po ka ko mausali po maru e lue I whai ngar ki a pono e whaatanga le atua pe whaatanga le atua pe whaatanga le atua ya satani o ngā haru ya yopu me ke alo au no yo e faatanga ele atua se sa ili ele tangata moni ngai tonu yati oi po mausali lo loto ele atua ye po mausali foi lo wa loto ele atua po fa fo linga au nanga tangata po fa fo linga tatu au nanga afemai mai yatu inatu itato yatu inatu tatu tangata ele atua lenga ole atua lo fa piona ona ya lofa mai ya te tato ole atua ya lofa ole atua foi ona sai ole atua foi fa pale ole atua e fa tontono tato wala I mea uma e ala fa ka fa pe ki fa pe mai o fa me o sa wa ile atua fa kong mai ka ko wala ai ale nga lue le nga pa ia ala le upu le atua e ka kala le nga pa ia matato mala mai ile fa sino manga le nga pa ia o le fina ngalo le ole atua mai mai ele mai mana onga leanga e o tsau tsonu ya ti oto yo oto tino woto tu inatu I mea ai to te le I maua o lea o te woto tu inatu I mea ai to te le I maua o lea wo oto fastio ti ai woto lo silosi ai le ma fai no oto maua o lea foi wo oto femisa ai ma fai taua wo oto le maua a wa to te le I yo le atu, amen. A wa to te le I yo le atu o lea o ke afafkai ai le atua langa upu fai mai o le mene le nga kupu le tele o finaunga kele le vevesi le vang usua tangata e mese fo o whanau le atua amen o ngore ke va mai kua ele ma e fai lava le poto tangata e fai lava le malo se fai mai e ke fiu e fai ke le mangu malo ai lama e ke fiu e fi ngau ke le mangu malo amene esia langa kele o le aku I le atua langa kele o vala au I le atua I le o mana onga ma se fa moe lo e nofo ma oe o mea uma lo fa piona I lo e whenga tā yati oe vala au I le atua amene e ungi o kako vala au fui tangata amene au wani o tato vala au fui tangata ia sa or tangata tato te vala au iai la wala fe mai o oto wole atu to te le I maua a wawa se ona oto wole atu wa fa pito ona oto wole atu I mea to te tu ina nau iai amene ona mea la le kiringa fa le tonu e fo le sava linga ma kiringa koe kilo ile le tangata fa le nganga ile soifuanga tangata le tino amene ma ke fa pia o ka ileva ngo walu le loko ka ileva mai fo ia o lo walu ia Yesu o lo walu ile atua e ai nga koe kupu manga kumala nga fa pia soli fa Yesu no fa pia ai ngo walu pe por me la ya lo ya la le yo o kamanguia wai tau tsala la fionga pa ia le atua o manuia o le atua amen nga fa mai Yesu ina atua tatu tangata ile atua amen ile ngata ntu ina atu itato ino mo le atu e fa matau langa o le tato tau langa o le kako wa tala ino fina ngalo ia ko inga ko fo tato tangata ile atu ina ia fa manuia mai le atua I mso se va e ngor soifuanga tato te lo ai manuia o le atua mai o to wole atu te le maua awa se ona o to wole atu wa fa pito ona o to wole atu I mea to te tu ina nau iai yo vinga ko inga ngau we ngale wole akule ko ya le tua
ya mai ska vale mai so fale fonga fale fia le atua ya mai so ai like okay lua ele tu samar fina ngalo le atua le mine ka ke ole kwai o inga foi na feme e fa kali le tsemi le atua au ka ko ke ngau le vave au foi ka ko ke ngau ya tupulo fa kali le kaimi le atua amene o le atua ele fa pe ke ole kuloa tango lo le atua ya au mai sila fia foi le atua me tupu nga me ke tato te vala au atua le atua o le me fa nga ile nga fatu wife me ongo sai ile time yo le atua amen ono sai ile time ya le atua awaka ke fosia awaka ke fosia awangi ka ko awani tato fia pe o isi ka ngakala wa kere le tamau inga male male la nga fo yai fo ingane si fo ila ptsa inga nga fo yai isa fo de kana ye isa nga tamau kere nga halu la to loto ile halu la to loto le fengo la ko pisingisi ai ngale kiki moi ma fa le tu kiki singa kai me ma fa le tu le kai me a ko ya la to le raningo la ko pisingisi por fengo me uma wale fa tupula ia ma fa kere ingo le marta ma inga le so no foi le inga ale feme ke fiwe ke ole ya kwa langa se sere mere ka ko ke finga o kwai o re ka ko ke finga o le tu le tino amene o re ka ko finga o le tu le tino ka ko ku ile atua le kali le atua ama ya ka ko solo nga le ya la savalinga amene solo le ya la savalinga ile ai se me ke popole ai ile ai foi se me ke fia ai fua ile ai foi se me ke fia ma wa se kupe ai se onga ole ya o le ke usika ia ma savani la mama fa longo ile nganga le tua ile fa singo manga o me uma tsono lo ainga ai me so semana ongolo olo mala awe ile tua wa me pole fe me ngau kanga kai dia male amen ai ke no se ar kanga ka ko ki o ye fai o tato poto ki lo poko kanga ka ile se poko ka ko poko le tua amen o le malama foi le tato se malama mai ele o se malama mai mai tato o le malama na o mai ele atua ka ko ke tato se malama ai amen e manga ye yo por kala me le atua sanga tamalo soifua me se fo lo wola e fa apiona ta pena mai ai le atua lo soifua ai me se lo sanga amen ka ko kilo la ele por kala me le atua ele ko sa wale tu sa ko sa ili mai ka ko mar ka ko savalinga ko sa wale tu ko sa ili mai sa ili mai ya poku mau pe moni lo tatoa atu ya te ya fa meta mna tu ne fiafi tu ile atua o tatu tangata ole mele ya o tu ina tu ya o tu lava ile atua ya o tu te atu ile si apolo ile se me fa me ku akulo wo langa ile atua fa mai ya le wo ye ko ngora ingo le atua le wo nga lu ye ko ngora ngalo ele se me ka ko ke fa me le ka ko ngora ingo le atua ai ko singa lo ko ia itu ina na ngore tino amene ya vanga lo ko i me ale tino ale manga yo le vanga lo to ile atua ila wo Yesu amen foko sa ile kakoa savalinga imanuia amen ai owangi kakoa vanga kako lo ko i me ale tino fe me fe pa ile atua mai amen fe mai yo to te atu ile ti apolo ona sola se ailea amen ile ma fainga sola ti apolo ya tato pe a fai ka ko ke fa wo ti apolo ka ko ke fusi ma ti apono mar ka ma le sa kangi amen ile ma failanga sola esel ki apolo ma tato pe fainga sola satan pe a ile kango ya fa mamulu amen angai umau wa lo lima fa me fa anga mulilua o poula o onanga mea ye fia kele ia ile la lolangi amene e mo ele lo pe fa fenga o ese la koa i me wala ko fa wo yai wala ko fa ipo ko yai e ngai me uma pe di tsangata le tino ele lo pe fa fenga kanga fa mamulu amene ele lo pe fa fenga kanga ave ese amene a fe meia yo ko ke atu le ti apolo o nga sola ile o ti apolo
sau fo se sau fa wo me te o sau ke sila fia ke ai akwa nga me ta ya tuai o ma ko o lo wo langa le me nga ya ne me nga sau me lo wo langa ile o langa le nga ta ko kango fia avi esi te talo mo le nga amene te talo mo le nga fa tsayo lai e lo fa mai alanga la ave fo ile lo fa me e to sina tuai morta to lo to ile I me ye sa ko ma fa ye Ikta ye tato akero o au walanga ki apolo e ui me le stangata e ui me le stangata le lalo langi por stangata le tino e sawe e fa wo mala fa fine mala tani ole atua e mga o inga ia manu malo ile nganga le amen fm ya kako ke es ya ki apolo o nga sola ile orti apolo amen tatalo ile atua makwa fa ka waso o tato mate mea le tino te talo le atua makwa kuli o kako kalinga I mea le tino kakalo le atua ia kau kakala o kako ngukule e lo fonga malo ngutu le vi inga o le atua ia wa o lo vi inga e keke mu le ki apono amen e fiura ki apolo e sawe koe lue mai ka ua ile tino male mamana onga o tsangata ele ma fainga mango malo o kako ku inga ko kako kangaka ile atua wa famia o lau tau langa o swama liema ma awar tau langa ma lie lumoi o le atua lo soifua malo wola amen ina watato manu malo mai le tia por mai fea ka wa misa ya ocho ele me se manga ongor sangata ele me se mana ongor le atua ele me se mana ongor ka qualifalo Yesu ai famia o ngalu wenga ia ki apolo lo sawe lue malulu winga ia e fa na wale atua politino Kristo amen ata ko makala lam tato mata ile saula ya nga e mai kama e keiro o marka nga karanga ma waleva na nga duele nga ole atua awange ai foi por ali me la usau e fa pe ngala ngona tsangata fa pe na mana tsangata e mana tsunatsu e ma fa wati ile la tio le fa mali atua e ku akulo kanga moai mo ia e ke ma fa pe wanu nge mele ko ikale atua ya wanu nge ko alu ke muri me ya sawe e koe ika tamai ki au sore pe koe alu faia me amen ai manga ia ka koa fa moe ile atua amen te talo ile atua fa sino mai ile atua lan fa sino manga wala ya ona tato sava vale mtato ngalu lu atua ya mai o auto tuina nau I mea ai to tele I maua o lea o auto fasioti ai o auto losi ai le mafai ona auto maua o lea foi o auto a femisa ai mafai taua ia ole pau ale ngale ko porque apono ngalu e mea ele maua se file mu ele maua se no fonelei ele maua se inga trofia mali po se inga sa o lotso po se inga fialo fani o ngalu wenga foi ale lo langolo ngalu e foi tsonoa o e kalesia o loka ma fai lule e kalesia le atua amen fmia ya kako ke e ako ya ingalu wenga ti apolo e sola e si ai amen ale lo manga ke fia ke aka kwa saula sauai sau amaela sau mai o mai fo e ko e poko ale sta ata kerisiano ko e poko ale le fa fine le atua ko e poko ale akali le atua wa ngale fa alumainga I mea na ia ngai ko e fo ia mai anu ia amen ale ma ngai ia ka ko fa mai ia tu ina tu ai le atua o tatu tangata amen kwa ku ile atua tatu tangata pule le atua ya tatu e pule fo ile atua poka la me le atua molo soifua fa ile poka la me le atua ta la ilo na fina ngalu e fa tino le ngalu e fa tino le bala awina o ele atua amen fa o anga wenga tsono e kale sie ke ngalu e ai o ti akono o le o ti akono o le fai apostolo amen e fai evangelia o lato umo ko finga umanga le wa uma ko kofia ye atua soifu ona na fana amen e ngalu e ai a fe maila ya tatoa mataala I mea uma amen ya kako makaala I mea uma me e sa o se foi mea
e kupu one mea leo le o kala fati nga o kala fati nga langa o ke moni mau o lo ke ka ngo fo la alu ma ko por kala me le sia fia le sitaya o la alu le nga le la alu la ngor fia kilo e wasua malie ya ke ko e alu male vi inga ale me la wa mai wa trap lo to mai au wa fati nga ra me ku wala me vau ia kala fati nga mene e a fa ina ile nga ngar tsangata ai ko sa male se fa mai lo ponga sa winga kanga kala aru o ka ko faki nga kwa nga kanga ale ka penga mene vi ile to ko fa ma ulalo le nga so sa mo fa ma nga o o des kanga o ka so faki nga de ngata na fati nga le tamale inga faki nga le fa nga o mea uma fa o mai tatou lia ile upu le atua o ale le foi la ka ko falongo me yo foi no tatou tangata ile atua amene ku ko lo tatou lo soi fomra o la ka ko ke au nga ile atua ai au ngi ka ko ku inga ko ka ko o langa sa o lotso ile ti apono amene o mai fea misa makaua ele mai le tua misa makaua o le ngalu wenga ngale lulu fika mia isolo ai ka mo le lalo lange ai mai se ko kongo e kanesia amen e fa fetai le tua o ye tono se e kalesia file mu amen o le ngalo tsala file mu watama mai umatangata ile upole atua walako ngalue le ngale upole atua walako le experience ale nganga afei ngalu lue ila atua walako lo le mea ya faina ile tangata walako lo fo ime mawai manuia ele se fa pe mea ma kala ke mi kala yava ngoe mai kala ngi mea ne katsive ya faina fo des tangaka faina ile tangata ke lo ai lo tu se kale se kita ka ko kele o la ngole se kale sia ole nganga pa io le tuolo nga lue ko ngole kale sia o ingale ka ko kela ngonga ile manu wio ko ngole kale sia ele ma finga fai fo le stanga kale se kale ole kale sia le kala ole stanga kale sia ele ma fai sipi me sipi your mouth amen mia pe akau kala se kana pinga pe la wai loa was se amene fia fo ya fa longo ma ya o ngale upole atu fi ngau fo ya inga la ko ngalue inga mati ya o yo fo ke mi tu wale loko kala ngo fia fa wo fusi ke kela ngonga ingale mafanga o le sio tato o le sia o le sio tau so tangata kale sia amen ke kela ngonga inga fo ile kalo fo imelo tsa inga oli ku mau wale oli atua ya ele mafai ona ave sia amen o ngole o le tato au na ile atua lo soifua le ai se me lilo ali sina fanga le atua iko kongo ka ko kangaka amen wa ko inga loko ye yo ka ko loko esila fia le atua amen me vanga mai ka ko wa fa me fa mama ye ka ko lot fa mama ye le ipu le kau kala yo tato loto ya fa mama ka ko loko mai me malama amen awungi ya fa inga folo loto ngi me ke lo mai mawe folo kaini ai esa ilia o ile atua malolo to atoa kuinga ku ile atua lo tangata atua tama wo sila fia wo fili ke muli yake oi ya anga le me lo savalinga nge yaso pui manutia mua au muli au lo fio me uma yelo fa na fa mangwia nge yaso la fa na fese me olo wa nga yai pui manutia amen langa fu le ka ko ke lo o yai lava maleli le lalo langi amen o yaya maleli le lalo langi lo ka milo mai lava ya ka sa ili sanga mainga ai fa fetai le tua wa maua ka ko o ka pe ka ko yai tonu le ingo le tua fa mela yele fa pu mai le nei o se fia wo le lalo langi wa ave o ia matangata te ile atua amen o se la fia le lalo langi mi ka nga ke e aku ile atua amen mi ka nga ke e aku ile atua o longa winga o ka ko fia me ale tino fe mi nga ka ke lo e ka ke kawa le ka ke faile kawa mai ma ka ko atua langa o le atua la mai o le ami tonu o le akue mamba me fenga me fa mama o tato lotu o ka ko lo le mala malamo Yesu Kristo amen ai fa ye mama o tato lotu ya enga o mele yanga
kongi mai le kaimi kongi mai le kaimi oso le ika oso le ika ke au oso fua maisi makai kusi kai fab ele ese sa lo konga ke maua amen le nga kai kongo lo ainga o kongo me lo enga lue ai e yai ya va enga lo fa pe fa oso mai ele kama ele la la fa meia tato wa tato wo fina tato wo la ile tu mai tu ile tu o tato tangata amen ku ile tu lo tato wo la inga ye fa pe plan ile tu me lo soifu ma lo wo la inga ye ka ko sava vali ai manui o le tu amen afa mai ole nei o se fie wo le la langi wa ave o ia matangata te ile tu to te mana tu wo le ngale me wo fai mai ye tu so se manatu wale ya ngale me o fai mai eritus ole nganga tu ina atu ele ole nganga na tu wina ele atu tonu ya te tato ua fatu ma wina o ia ele loto le anga amen ole alo fatu no na foi na mai ele atu e sili atu no na malos amen e sili atu no na malos po ala me ole ali ngela lo langi lo ka fi nga mai ai fa mai ole nganga na tu wina ele atu e tonu ya te tato wa fatu muina o ia ile loto leanga amen wa pa wala le me afinge afinge ke lo ya ubi o faitalia o le pule faitalia tangata amen o lona loto e pule faitalia tangata lona ia la loto po fele me mana o yai pe mana o ile tino pe mana o ile nganga pe mana o fai o ia matali ma fini o le atua ia pe manga fo ya lu anga ia ka fa ile ia no ka fa le tino nei male la langi ngai ma fai aku le ko inga ngau ia le fe mai ole lo fatu no na fo ina mai ele atua e sili atu lona malos amen le lo faku ngola le ole atua le ka koa sa o lotu ai makako fia makako file muai amen le lo fatu no le atua ya te tato e ale lo na alo oi Yesu Kristo ole ua fai mai ele tu te atu le atua ye Mitsa vale ai fo ina maile alo fatu no ye fa mawala lalo male loto mawala lalo amen tato va ai mar savalinga tato li fa lo Yesu ele fa pe nga savali Yesu masonga loko fa mawalunga ele fa pe nga fio ma Yesu alu malunga loko mawalunga malu fai nga me uma malunga loko fa pe ya va ai makanga kai pau aku nga ia sili aku nga ia ai femia ele fa pe nga le loto Yesu nga savali ya Yesu ile loto mawalalo amen o kakalo fa ya Yesu aya merka savalinga amen aya merka o savalinga o kasava vali e male loto maulalo o kasava vali e marka fa longo ile nga pa ia ole tu femia nga savali Yesu male loto mawalalo kaiming fati no nga luenga Yesu oko ke le ole lalo langi ngosu fai amen ile nga ka fa e fasioki ile nga ka ma fa le loko leanga vai akua wa tupu va venga o fa Yesu va venga tangata na ke ya le o fe kai fu a was kaulanga mele ke ya le o fe kai fu maloko vale fu ke lo ba na ye ma yo mo pokalame a tangata va ai le tu ole ma nga ye pe fa pe va ai aku ile pokalame le tu va pe la ye le oi okay alu pe la ye nga la ke ai aku e manguia mai kanga kala pe o inga lue le nganga o le atua yo tato tangata amen o inga lue le nganga pa yo le atua yo tato tangata ile ai se koia yo foi ke me e kako ke fa so ile upole atua ile ke mi wo ka vai ku umar ke mi le ai ke lo ile au mai le nganga o le atua me umakako ke fasavali ele kakoa fasavali lo tato wo langa fasavali kako ngaluenga lo kako ngalulu ai esele manga yo mortanga tsa fa moe ile atua me wa fe mai ole ne yo sefia wo le lalo langi ngawo ke ko ngai ele ngo ke yene atua bole manga o ile atua manga oya wa manga o la ko fa wo le lalo langi wa manga o la ko ngai fie alo ka fa o freka lapu ula ai sa se tu lo wala fa fonga langa mai le ngar ki aporo le wo yang ale manga yenga fe mai o se te atu ia o te atu le ti apolo o nga sola esi ai le o ia yati o
ia o tō whaala talata atu i le atua, o na whaala talata mai ai le o ia ia te o tō. Me kako whaala kalaka i le atua, i le ngaka inga e whire e mu ai, ai ke sao loko ai, ma lo ori oli ai, ma e fia ke le ai, wale ai sau koe ngau ngau whape ui, so walula i pā wale mea, e tupu i whailo fina ngalo, e oe le tangata ua mausa lilo, ma maua alo loto i le atua, ngau mea kaule, o le whape o kākoua, le whape o a unge wo kai o fia atua, wa wo ako o a por kalame fatino tono tino ke riso, po le mafutanga tina, ia o talavou, o le paunga me mawhai on kakoa, ku ua tato inga e tato wo ia, amen, asia, langa waka koi loa masua malie lea lofo lea tua ia te tato, ngai whamai ai, ia o tō whaalata atu i lea tua, o whaalaka mai leo lea tua ia te o tō. E le mawhai lang whaalaka lea tua ia te oe, pe a whai ke pe a whai ke sa vea kuwa e lua, amene, aru farsa, oe o makwa e vivi mai whawhikai lea tua, si leo se whamasingo, langa leo langa nga kaola ai, e ana mutakala ngoaka i kao leo langa kaola ai, i le kaimi o loka le malama, ia ngale o mai whaiare whale, ia koe whaini ngei male ngā, halu le male ai ngā waka kou mausali, maka kou karikongu, inga wapai Yesu, yo tato o langa, o inga waka kou mausali, mka kou ioe Yesu, o a ole ngei mo oe, o fwoi ngā tangata, o le aris ngā luenga, o ke ngā lue kokongo le, o lau ngā luenga, ia whao ngā, Pia yeri nge ya fiafi foi wa fa nga toi foi le o langa le ole au na tina ia ele o sesi ai fa fetai le tu ono le amana ia amen fa fetai ile tu ole amana ia o fa tsa va artangata amen o inga iru karu nge ya vanga wala ka uma fai ai skanga kai o ya o onga ka uma fai skanga kai o su e mai la ko kusima ai vi ia le tu o nga ore sa o lo tonga wa mai ka ko ki sa o loko ai mai le tu wa mawhai o ngā ko whakingo i ngale ngā luenga o tato au nanga tato te tufa le upo le asua ka ko ke whaasoa ele whapeka ke ako akoa nā whai mai nefenga pa ele tua whaafitu nga furungi fitu na pa ulea le kerusiano i le aso amene ai mai le ngā upo le akolo i tu mau ko ngā whenga pa ele tua o lewa kau mawhai o lewa mawhai o ngā ave ese e kerusiano ni ngei kemi o ngā wai ate i lātou le matau, wai ake i lātou le tali tonu, wai ate i lātou fwoi le fefefe, amen, e koe pai aku se mea leanga, koe pai aku se mea wha le tonu, le lua vama le atua, wa matatau, lewa mei whamei, e wha fitu, ng furungi fitu, o ngā koe kumaile lau mawhawhau, le ai, wa takari ele kerusiano mausali, ele kerusiano le mau lea, langa wakako malama le, amen, wakako makaka ua e whai mea yepe yung whikalai ele upo le atua. O oe le tau popoto, o tātou mo tangata o tātou popoto ele upo le atua. O le winga lau tala, ele whapeo whakua kako popoko, kako ua makua i make sure, wakua i le leo kako wo langa, wakako i loa le mea le e ato ata mai e le atua. Wakako i loa le mea e vala, i ma vama, matu ua i tātou e le atua. Kake i loa le le, makako malam lama, wale aisi atua ilo soifua nga le ue fuaika le ue fuika le ue fuoke ui okala nga le masanga ilo fufonga malo ngotu e ko sau umma nga kaimi o nga koe ngofo le muka mafafautama wa mamao kelelo wa koe amakanga e ku ua wa amakanga o koe ku ua oe wale ilo po ai wa kako wa wale o koe ku ua oe wale o faalongo ina foi wa toe wale ese mamalu wale ese ole ise mamaru ole ise nga pa iyo ka koela ngonga wanga o mea faki nga ma mea de ma wese ongo sai de ma wese mapusanga le fu ko fe kulengi mai de kaimi fame me ka nyela ka ko fa maula lalo nga fame fe upunga fit ono te atu le atu ye mtsa vale ai foi na mai le atu le alo fatu no ye fa mawalalo ye fa mawalalo amu ia lava ila tolo la ona le upo le atua amu ia kerusiano lo la tolo no foi le upo le atua malato wa tu mawa ya oto
Fa'alata atu le atu on fa'alata mai le o ia ia te o tau. Tangata sa lai ia fafano ia o tau lima. Ia fa'amama o tau loto. O tau tangata fa'aloto loto lua. Ia fa'asau ina o ia fa'a sawa ina o tau ma fa'avavau. Ma fa'avavau ma fitangis ia li ualo o tau ata. Ma fa'avavau. Ma ia avelo o tau oli ma fa'anoa noa. Ia o tau fa'amawalalo i lumo le ali. Ona whaia ina leo o tau e ia o le manga ia i o le upua le atua fe mea kakoua amen ia whaamama o tau loto o tau tangata wha loto lua amen mai whaamama kakou loko awa kako kere kau ke ngalulue ngā le atua lai ke kau lako wem kau awakungisi meo le tino lai ke kau kepa mei kua ngale umawhapapia ia whasau foi ia whakawhai foi ile ia kakao se ale lua e le lilo va ir tangata ai va fe ke fe feler kanga ka ir tangata i lo tatu tangata amen o le atua le sila langa sila fia mai me ka ko ke faia ele sao ka ko le malo le langi pe a faia me ka ko ke la lavi tangata ai va fe sila fanga le atua peke ika foi saulo fofonga upu makua e makau kia ai fa fe le atua le sila amen ia ngo foi le sala ko e pese male malosi e siba male malosi awan le vai aso o manu ma opule arti apolo ya ife yo tato loto amen ai man ai yo fem fa me ka ko fa lata atu ile atua ona fa lata mai leo ia ya te tato ele nga kala nga e fa la kala ka kule atua ai wa fia fo ile atua ya fa lata mai ate o elo na tali imalo na fine wa ya sapaya e tato yo na wa ya au mai le malio tato loto o fa inu mie tato le malie marsa o lo tonga yo tato tangata o le ka ko o le waka ko lata ile atua o mea o makako ke whakingo mai ta ele o tatou loto amen Fatina mai ta ele o tatou loto amen mai o tatou loto maua lalo amen e te atu ile atua ie mita vale ai fua ina mai le alo fatu noa ie wha maula lalo ile wha pe waka ko wha yes wakukupu va venga amen wakukupu va venga yo tatou fatino e fana wale atua amen ava mela au na awala ke mika vale langa o menga ki apolo e sawar ki apolo sawa ka e fao manuio le atua lo ya o le fana wale atua e sawa fao mela ye ke te atu le atua ye e mita vale ai fo ina no na fatu no ye fa maula lalo amen langa yo fa nga le atua lo ma wai fo ile mea e mawaloa oi kelo manguia mai le atua le ngata i mea lofa le atua fo ai ati oi o meu meu fa ilo le atua ma fa ai ke no ya kanga kai mi kai me nga amen a ke nga fa ilo ati oi la ngo le atua itato uma awa ka ke mi mika nga kai mi ka ko fa fitsai le lo fo le atua onga o mea siri wa ya faia mo itato si tanga o manuio le atua ilo soifua si tanga o manuio le atua yo kako kangaka uma au wangi kako mimikai amen langa ole mea ngai lenga koe fa oa mea lo fa le atua ole mea ngai lenga koe fa oa manuio le atua fa oa mea lo fa le atua onga wa kako faia mar kako mimika va ai tsangata va ai le tino amen aya wai manga ai faiva venga se kilo mai kanga kaya ki oi api oi isa lale kwai ku la i mai ia a finka o kostimi de mai la ku fa malo lo fa ka karo fa fikai le atua le amana i or tato fata va fa fikai le atua ile pule male mananga nga mai tato ka kokea fa tino ai le fa malo longa amen aya mas se foi kai mi ka koke fa so ai ka ko fa so e ke la ngona ina le nganga le atua ke minga ke fa so ai ilo uso tangata se tangata o fa vai se kanka o fo ikua e te tala no atu e yeri ke mi fa ku e sa wale poto ya le le la langi sa wale poto e ke ro e ke ngofo e ke kala ngoa fo ile ile mea le au mai le nganga le atua ya ke oi kako umaka ko ke fa so fa penga
Awangi o kako fosia le loto tangata, amen. Le ngala ukala. Awangi kako fala ve lave on la saunga ye lunga ye foi mala malonga potso. Le ngala ukala. E ye le kai me kusa lenga lue le saur ki apuru. Langa lo fa kusanga nga fa ki apulu. O ki apuru le ka ukala mai le fa leo mai tangata. Ai kako ngale kuako kako loko le atua. Le kai mi se lao se kako kaukala ku ia le mea mai le atua ele fa pele kaukala foi kako poko le la fingau mar kako mala le kako mala mai le ai la fe mai ku uile minga ni ngale mo se kali o me kako ke feia lango kako fa mo le poto mala ata mai tsanga va mai wo so le atu tele maua awa se o ko le atu wa fa pito no oto wole atu I mea totea I mea kako ke fia ia I mea kako ke kuinga ngā wai amene ai le kako wole le atua ma kako whakarikari le kei menga lue mai ai le ngā le atua ma ye ko o mea lea ia oto ngā wai ai amene ya kopo o le mea ia oto ngā wai ai le atua ia oto te atu ti apuru ona selo e se ai le o ia te oto amen e manga ia foi ngai me ole amen manga ia foi ngai me ole tangata fa'alata ile atua amen ka koilo le ya e o samali o lana tu o lana tautala e manguia ya so skanga kai fa penga e manguia ya lo loko o tanga fa'alata ile atua o kanga kai mata ile atua e manguia yo lo loto amen o lana savali o lana tautala e savali na fa peka kaya e ai kuse ai ke no e savali le sanga le atua ai ke lo le mamalu le atua ilungo langa ilungo lana fa na amen e ke lo le mamalu le atua ilungo lana au na amen e ke mala malama fo i le savali mangangana mea malaika ukala mfaatino o mea mai le nganga pa ia o le atua amen ile o se mea nga fai se fai au le fa pe vinga fai kangaka yo o la kakalo fa malu longa ele o sau mea o le nganga o le atua ngaya ngai wa makua ia lo fa yake o lo fa laka ko le atua o na fa latsa mai le o le atua amen ma ngai ka ko fa longo le upu makako kango fe fa atino le upu amen ai le poko fa tau tala le upu ai mama wa le me e mama wa o isingi o lo loko malo ma fa ile atua amen wa me akukupu ai ni va venga la kukupu lo langa wa fo i me ke faia o le afa manguia ile atua ke o pe afai e kiakia e ai lo poto le lawa lo ngaluenga kiakia e ai lo malama amen ai manga ia fa mai aku inga ko ka ngaka ile atua ai se fa manuia le atua ya tita to ka ko amen the tino keriso atali imana fino le atua tino keriso awa ke nga lue male masar salu awa ke nga lue malo ko fa lo lua ai fa mai fa mama o to tangata fa lo lua ia fa wa ina o to ma fa vau ma fetangi si ali ualo o to ata ma fa vau ma ia velo o to oli ma fa no ia o to fa ma walalo ilumo le ali ona fa ina le o to ma ngai upu foi apo foi po upu foi au mai foi apostolo Jacopo la con o kakang yo Jacopo o kanga ko ole kasile ole kasile ole kasile nga po apostolo Yesu nga ole atuolo sala la solo so se vai ngoni ole tele la mamnatu o me kele o me ka opolo tala no ye Jacopo e fai lo ma ye lo na nau ia ola e tusa ma le tofi Cristiano e pe o le mativa ma le maua fa o so songa mi o le lei fai lo ngata mimita fa atua mangaluenga o nga ka inga le loto ai apostol ole apostolo Jacopo amen le lu ime foi Jacopo ye tsato e ala langa upu amen langa o yo ortsangata nga fatua ya Yesu o yo foi ortsangata ntari tonu ma yo ortsangata na ai va menga oi va venga na fatino Yesu amen le foi la famille
me ia o kangaka e fia me te atu i le atua me o kangaka ngā lea ola le sala amene ni o se fia wole la langi o ave o ia matangata te e le atua awangi ave ka o mkangaka ke e le atua ave ka o mkangaka ya faala talata atu i le atua pe on kala ye le apostolo Jakopo ile Jakopo ngamta upe falon foi upe amen ana foi upule valu ia o to faala talata atu i le atua amen ona faala talata mai ile o ia ya ti o to tangata ngasala ya fafango ya o to lima me fafango ka ko lima amen me fa mamao ka ko loko amen ile foi mena que fafango di mga le fafango o ka ko wanga sala mamele anga ka ko ke fia ya me fa mama ya yo ka ko lima awonge ko ka ulanga inga ka ko i mea le lano langi amen au foi ko fa pisio ka ko loko i mea le kingo amen aya vanga lo loto i lo watua amen aya vanga ka ko loto i le ku ka ko fa kasi le atua kemi uma awange i mo se vango ko aya vanga ta ule vanga lo so pe na va o la wo ke fia ya vanga ye lo loto e wan ko fa kasia ya le ngapa nga wo le kasakala mek e fa pe ngafo ila le upole atua ya vanga tato loto ile atua ya ka ko fa po male atua kemi uma ka ko fa po e kemi la pia ya au ngala pe ke la ngona ina le se ke lo le ka ka Cristiano e nga ke fa se mea fale tonua e nga ke la ngonga inga le me se la ya le nga ke fa ya le nga ke mia fa maulalo ale loso fa maulalo ale me ko ke mika vale amen awangi ko mika vale me ko maua awangi ko mika vale ya Emmanuel wo ko asapaya aya ia ai for ina mai le lo fatu no le atua ye fa mau la lalo ye fa mau la lalo amen ye melanga manga ye ka ko wole upole atua e mai foi le upo e lu itau e lo tato wala au nei le atua amen wale sia fia nga ye fai ya ne melanga ke fia ala fa pe kala nga ye o le sa o ale la male manga ko la fit sangata la fit fai au la fit sangata le kale sia ala ya le fai le la ko nga wale la lo langi amen la fa vai lima le sikareti la ko ngiar kasia me ya singa kasia le we ku ifre isale le wasu e ko ska ko sa mo o menga la fa me ya ka ko ke e akule ya tatu te e atu inga luenga ti apolo e wa sola e se ile e la mera fa ngai fo ka ko ti apolo pe aka ko lo ka ko wa pe a fa ka ko ke mala ku lingor ki apolo sa kangi malanga vaenga e ne se mena mang malo ai fo ya ka ko fa me ka ko ke e o le va ai ko lo sa fa vai ska ka singa le pion mere ka fa lo ngai ma ko vai piece e o mga ngaula le sika le ke se kulowa ui ala savari me kongi me mai kal nga afa kongi me ele sa loko le se coupe fa ka se kapare se alu sue la foi de la ura la kole vai ko la foi fia ala wa isia ku ai fa me ke amen ya fa me ele o lo ko fe fia ele o lo ko ti akono ele o lo ko ele o lo foi kan ka o lo ala sila fofonga le atua awonge ka ko ka alu e ya kai me fa ali ya ye atua me uma amen na ke ya lo fai mai e mangingwa ka o ka ngaka e mangingwa ka o se fe fe ngai lo o ele ngai lo ale kai ya ya ngole ye le ngole atua lu ngole au na ke lo ai me uma la fai le tangata le tangata fa folinga amen ai fa me ka ko ke e ko ai nga luenga ti apolo e sola mama oi ale va ai ko me ala ki fa ala kalaka ya me ko ka sele ipunga ya maingo kwa o me la ngai mawa wa kai le tua e ke kango le fai menga wa ko e fo i kua wa ko ya lu ki apolo mang malo ki apolo ai wa fo tua mai le tua amen ai fa me ole mele ya oto tu ina tuai oto malava ile atua ya oto te atu ti apol ona sola se ile o ya te oto ya oto fala tala atu ile atua ona fala tala mai ile o ya te oto tangata anga salai ya
ni na fafano ia o tō lima ia wha mama o tō loto o kōkanga ka whaalo kolokolua mai ele kele o mea ngai ele manguia skang ka whaalo kolokolua foi ai manguia tangata ai manguia tangata whaalata ile atua male loto mawalalo malo loto mawalalo malo loko fafitai ile atua malo loko kino oi ava aya ko ngi fa so sunga ku u ko lo loko ile atua Tama ia fa mama kwa la fa mama kwa ave ese kwa lo loko mameri kingolali ave ese kwa u maka maku inganga yo kikilo kwa ifia fianga mamea ia amen mai ka keke yaku amen o nga sola mama wa ilia ale olova aya kwa sa lo lo fa hoi fa pe ka ona nga fa ni mako pa kia mako fa nga duenga lale ele le ala le alo kanga kala ma wa ama mausari lo loko ile atua ngale alo ase ia lo ya lo la o me o la fai ale me ala le lo wa ku ka ngale la le lo kuana fa pe o le fai upo tanga tole la lo langi fa pe o le ko ka kala kanga kala la lo langi lo soi fu mo lo la pe ya fe a vivi e mai nge mai se ya kako mai se ka le se ne kako fe a siva mai nge ala le ke pu mai ko kongo ne Fefe asiva lele dokolo koi mai le mea ngane ula mai ia ya la le vea mai le lisir au isa la le se kulo o manga o ngai ale ku mau sanga lau papa amen ya la vea ku au lau papa amen manga ia kakoa fa la talatsa ile atua manga ia kakoa tu ile atua lo tatu tangata tu ile atua lo soifua tu ile atua lo tangata ngai ka ko iloa le manui o le atua ai me solo na malu malo na matsongofie ka ko fasavali ka ko le atua pe ona fasavali le atua lo na nu o Israel ye manga ia ngal ka ko o sikako upu nga man faso langa o kanga ka o yenga manga o ye apostolo Yakobo nga ia la ko ka waku ya ile ya o nga le leima me la ko ke ola masa o loko ai ye o sava vale o ngi o la ko wa ko inga ngawi me ari tino ya manga ye ka ko va ma ile atu le fasingo manga fu yo itsato ya me se fu poka la me wa to fia ilo so ifua ma fa ngai fu ilo wola ye tato ilo na tato wa au na ile atu ma le loto ato ya ve o matangata fia ma ya ile atua ya ve fo ya matangata fia ma ya ile atua yo se fa asona mo tsato le ai ngole atua ya awane iman ma lo le la langi ya sola le ya sola le la langi ya ila vi inga ila tsalo ya sola le ki apolo la vi inga le ole fia la ko so ko apo me ki apolo ya sola ki apolo lau vi inga malau ngalu wenga lo fatino wale ngalu wenga le sua malon fina ngalo yo tato testimony ngal ngai va inga le wa uli tau ina ye fa manuia le atua lo ainga le tino keristo ai mai se foi ole ngalu wenga le atua fa pior fa nga mai so fu la fa na ye tato ngalu lue male lo tele tato ngalu lue male on sai ile fa ngofir ka kostava linga ai fa ngofir me umarida ile fa atasi mai o Yesu ya tato ye mo ya tlenga fa tsai ila so umo fa pion tato mafuta fa so ina for your testimony ne va ngola wa uli ye por ne fa va ngola afiafi anga leile atua le fa no lo tsai fa tsai lo stunga fa tonu Mikaele Pretza ya ilanga le atua ile stunga fo ya mse fo chuche mangalu fa tino awala va le fa le ino ne por kalami ngata fo ile stunga fo fa fenga nga ya basta fiwa lesivi yele atua fa tsai fata simai ya mse fo wompa anga fa pion tato ngalu fatas ya vi yele atua ne va ngola afiafi ya tatono ne va ngola afiafi ya festa tafana ngona mayele leo ona tinane va ngola afiafi ye por tsaya foi pole po foi nami o so walala ma wa ia anga le ya tuni atua fa la utele le anga pa yo le atua i loto fina ngalo inga ia ka ko ngalo lue pe mtato mau saliro tato wala fatu atua mar tato wala talitonu ile atua lo so ifua ya tato ne va ngala fiafi ola au fai utato isita talo ya vi ia la ma ota mau o to ya fia la wa fio ne va ngala fiafi ona wa mai afu ile fa soa ala ona tina talo ile wa fio tama fa tsai le velo wanga pa ia fa manatu mai ngata fo ile ya lau mai fo ilau ma fa manatu mai me la fa piona
ona faasoa ne yaso tama ia anga le leila wa fio loto mfina ngalo fa pe ona mato mafuta ilunga po kalame ne ia fiafi ia fa manuia tuile sungal fatonu ele ngata foi lea au na ilato uma sa fa pe ona mato mafuta ne ia fiafi ala lau upu ia anga le leila wa fio fa manuia yo lato loto ia il file mo la wa fio wa foi po kalame la fio tsoine ne yaso tama bala au na fio ita to lualo nganga pa ia mai lato wale anga lulue fa uma ne yaso ia ile anga le leo la wa fio ia la lo nganga pa ia tatalo tama anga le lei mai oile ne ia fiafi mga luenga tsoe ia ile file mo la wa fio mai ale ne yaso mai anga luenga lo mato batua ia fo ine vi inga la wa fio tu mau fatava ai mato fa manuia ila upu ne ia fiafi ona o Yesu wo wole mavala awa tuai amen amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen. Praise God.